fi di Llio. A fi di Ffion. A dyma Milltir2. Be doedd hi? Milltir2 ni di Caernarfon a mae yna tua 10,000 o bobl yn byw yma ac un o'r pethau mwyaf amlwg am Caernarfon ydy'r castell. Yn ôl pob sôn, os ydych chi'n byw yn Caernarfon, ydych chi'n cael dod i fewn am ddim. Felly, dyn ni am roi go ni. Edward y cyntaf nath adeiladu'r castell yma. Bw! A y fan hyn, yn 1969, gath y tywysog Charles i arwisgo. Os rwy'n di gweld Llio rwla? Ffion, beth sy'n dal o'r fanna? Be ti'n ei fyny fanna? Da ni wedi bod yma ar blaen efo trip ysgol ac ar sawl achlysur gyda teulu. Dyn ni'r goll! Help! Wel, os da chi'n dod i Caernarfon, newch chi ddim methu'r castell. Yn ganol y dre, jyst wrth ymyl y maes, newch chi methu fo. Mae'r galeri yn Doc Victoria a mae yna amryw o bethau i wneud yna, fel mynd i'r cinema, bwytau, cyngherdda, gwersi offerynnol, a mae artistiaid yn dangos eu gwaith. Lot o bobl lle amdano'i gyfarfod, dwi'n meddwl, ffrindiau yn y caffi neu jyst eistedd ar y soffa. O fewn ddiriau'r castell, mae yna strydoedd cul bach, fatha Stryd y Palas a Twyllo Noel a pethau. Fan'na mae gennych chi siopa bach, fatha Palace Print. A dwi'n licio siopau unigryw fel Lotion Ren. Mae Cews a pethau, jyst siopa bach. Mae fan'na reit neis. Mae o'n neis ar stryd llyn ar ydd man a siopa cydnabyddus fel Double H Smith a New Look a bethau fel e. Da ni ar y lôn i, Ffion. Mae'r llwybr yma yn ymestyn dros 12 milltir. O Caernarfon i Brincir neu o Brincir i Caernarfon. Da ni'n dod yma i feicio'r aml iawn. A mae'n... Pan mae'n braf, de, dwi'n mynd pan mae'n bwrw. Mae well dod lawr i Caernarfon a mynd o Caernarfon i fyny. Cyd rydych efo lôn i Ffion am lot o ffordd. Mae rheilffordd Eryri, mae o yn mynd o Caernarfon. Fi fydd o'n mynd i port mewn rhyw 2 blynedd, ond mae'n mynd i begelad hyn o bryd. Reit, da ni'n barod i gael ras. Ydan, dwi'n mynd i ennill. Dyma ni'n y Doc Victoria. Mae yna amryw o bethau i wneud yn y lle modern fel bita, byw, mynd i'r cinema ac amryw o bethau eraill. Mae yna amgueddfa yma, amgueddfa forol, so dwi'n gwybod bod o'n sôn chydig am hanes docio Caernarfon. Mae yna westau yma, mae yna siopa. Yn Celtiga mae yna fatha nwydda ac arhigion o Gymru, a mae'r Cantonese restaurant yn reis neis. Mae yna cwch anghygoel yn mwynco. Diolch. Mae Llio siarad yn mynd adre fo hi. Dwi'n mynd i chwilio wedyn, felly ymunwch. Reit da am bwyd ydy? Yndi, a fydwch chi gael Indian, Chinese. Mae yna Greeks yna, mae yna Italian yna. Ac ar ôl nos yn allan, mae yna Subway a kebabs. Coed Helen, unrhyw beth sy'n cyd am Coed Helen ydy parc. Parc, ie. O'n i'n dyna lot o mynd i fach, pan ni'n braf jyst yn gorwedd lawr. Ond mae'n braf jyst i fynd am dro a cyfle i mlacio. A mae yna skatepark yna, dwi'n meddwl, Oes. Mae yna reis boblogaidd. Da ni yn Tafarn Angles Iwan a mae yna gig yn mynd i fod ar heno gyda banda Bocana. Mae yna gigs yn digwydd yma bob nos Wener, sy'n pretty cool. A dych chi siŵr yn nabod y bandiau oherwydd maen nhw'n cydnabyddus trwy Gymru i gyd. Mae dyn nhw'n sneillio rhyw 50 munud yn y car o Caernarfon. A lan y môr agosa, a lan y môr gorau yn y byd. Mae yn braf fod yna ar ddiwrnodau braf efo ffrindiau, oherwydd mae'n digon o le a tywod i chi gael chwarae games, mynd i fewn i'r môr a nofio pethau. Mynd i fyny Boncan Dinas os da chi licio cerad.
Mae Caffi Maxim wedi leoli ar y maes, a mae yna cakes ffantastig yna. Mae yna sponges, cheesecake. I gael efo siocled poeth neu panad. A dwi'n medrych chi eistedd tu allan a edrych ar y maes. Pa mae'n braf. So ni'n mynd pan mae'n bwrw. Wel, na. Dwi'n medrych chi edrych ar yr holl bwrlwm sydd yn Caernarfon. Hwna oedd Milltir2 ni. Da ni wedi joio'r amser yn Caernarfon, so wan da ni'n ôl i fwynhau'r gig.